Nej nyob zoo os, ntev ntev no tas Zuag Hlawv tsis tau los ntsib nej li na, yog twb yog hais tias muaj hauj lwm thiab ob peb hnub no es me nyuam mob mob ces tsis tau tes thiab tsis khoom li na. Ib leeg nyob hauv tsev xwb ces tsis muaj tus pab zov me nyuam ces me nyuam mob mob ces tsis tau tes ces tsis tau khoom los ntsib nej li yom. Ua no ces kuv rov qab los qhia peb kawm ntawv Suav dua na, hais lus Suav ua si dua na. Ua no kuv los qhia peb hais yom, hais txog kev uas ib yam li npaj tias cov lus sib tham ib yam li hluas nkauj hluas nraug sib tham li ntawd lossis li hais tias tej lo lus tias hlub thiab tsis hlub ntawd yom, muaj ntau ntau yam kawg li. Ua no ces kuv los qhia peb tham na. Kuv twb yeej sau tau tso rau hauv xov tooj no lawm yom, ces kuv tshaib hauv xov tooj no hais rau nej ces qhia rau nej, es thaum kuv qhia rau nej no ces kuv sau ntawv cov ntawv uas kuv sau rau hauv xov tooj no na yom, kuv sau rau ntawm kuv daim video no ib sab, ib sab ntawm no na yom. Ces thaum kuv qhia nej no no ces nej mam li ua saib ntawd na, hais tias cov lus kuv hais no es cov ntawv Suav ho sau zoo li cas no na yom. Li ntawd na, yog li ntawd ces tam sim no peb los mus hais ua ke na. Yog li ntawd ces peb los mus hais ua ke na. Ua ntej tshaj plaws no ces kuv yuav los hais tias, los qhia peb hais lo lus hais tias, kuv hais lus Suav thiab hais lus Nplog xwb yom. Muaj tej qho kuv kuj mam li hais lus Hmoob rau nej thiab yom. Ua ntej no ces hais qhov hais tias, tam me na, tshab na. Sib cam na, ua siab ntev os. Ua ntej no ces los hais qhov hais tias koj lub npe hu li cas no yom. Li ntawd ces kuv qhia peb hais ua ke na, hais tias 你叫什麼名字? Li ntawd ces nws tias Caub Xwj Nyeem, Caub Xwj Nyeem. 你叫什麼名字? Li ntawd na, ces qhov thib ob no hais tias, yog hais tias koj lub npe hu li cas na, ces koj cia li teb rau nws hais tias, yog xws mus tias koj lub npe hu li kuv yom, Hua Mos no ces koj cia li tias 我叫, ib yam peb yog neeg Hmoob no xwb yom, ces peb cov npe yuav txawv Suav cov yom, ces cia li siv rawv yam li peb li mas xab poj los peb li npe Nplog ntawd xwb yom. Ces cia li hais tias 我叫楊毛, kuv yog Hmoob Yaj na yom, ces kuv npe Hua Mos Yaj no na yom, ces cia li tias 我叫楊毛 no xwb na. Muab lus Suav ces muab nws tig rov qab los lawm, yog lawv Suav no lawv nyiam muab lub xeem tso rau tom hauv ntej, ho muab yus lub npe tso rau tom qab na yom. Nyob teb chaws Suav no ces lawv yeej siv lub xeem ua ntej ho lub npe tso rau tom qab xwb yom. Ces kuv thiaj li qhia nej hais tias, yog tias Hua Mos li kuv lawv nug hais tias koj lub npe hu li cas no ces koj hais tias 我叫楊毛 no yom, muab lub xeem ua ntej ces muab lub npe tso rau tom qab yom, li ntawd yom. Ces tam sim no ces hais qhov hais tias zoo siab uas tau ntsib koj yom, zoo siab tau ntsib koj, zoo siab tau paub koj no na yom, zoo siab tau paub koj no na. 很高興認識你，很高興認識你。 ยินดีที่ thi đáy hu chậm no yom. Hình câu sinh răng xws li nhìn đề thi đáy hu chậm no na. Li ntawd ces ua ntej no ces yus hais dua yom. Kuv xub hais lus Nplog ua ntej tso mam li hais qhov ntawv Suav ntawd rau nej yom. Ua ntej koj yuav nug hais tias koj tuaj qhov twg tuaj no na yom, hais tias cháu mà cha sảy no na, cháu mà cha sảy, ces hais tias 你来自哪里, 你来自哪里 no na yom. Hais tias 你来自哪里 no los tau, ho hais tias 你在哪里来的呀 no los yeej tau ib yam nkaus yom. Lub sij hawm thaum koj khoom koj nyiam ua dab tsi xwb no na yom. Lub sij hawm thaum koj khoom koj nyiam ua dab tsi xwb. เวลาว่างเจ้ามักเฮ็ดหยัง no na yom. เวลาว่างเจ้ามักเฮ็ดหยัง ces kuj hais tias 有空的时候你喜欢做什么？有空的时候你喜欢做什么？ Sij hawm koj khoom koj nyiam ua dab tsi xwb no na. Yog li ntawd ces los hais tias, los hais qhov hais tias เจ้าเป็นคนประเภทใด no na yom. 你是怎么样的人？你是怎么样的人？ เจ้าเป็นคนประเภทใด yom. Ua ntej no ces rov qab los hais dua yom, hais tias ข้อยจะฮักเจ้าแบบนี้ no yom. Kuv yuav hlub koj li no no na yom. 这样爱你, kuv yuav hlub koj li no. 这样爱你, kuv yuav hlub koj li no no na. Hais los tias ua tsaug koj hlub kuv no yom. Ua tsaug koj hlub kuv. ขอบใจที่เจ้าฮักข้อย. Txawm hais tias kuv hais lus Nplog tsis meej los nej txhob xav li cas na, rau qhov hais tias nyob rau Nplog teb los kuj tsis tau kawm ntawv siab thiab ces thiaj li tsis txawj hais lus Nplog kom meej na. ขอบใจที่เจ้าฮักข้อย, ขอบใจที่ฮักข้อย no na yom. ขอบใจที่ฮักข้อย. 谢谢你爱我, 谢谢你爱我. Ua tsaug koj hlub kuv yom. Ces ua ntej no yuav los hais dua เจ้าสำคัญที่สุด, koj muaj nqis tshaj plaws no na. Koj muaj nqis tshaj plaws, เจ้าสำคัญที่สุด. 你最重要, 你最重要. เจ้าสำคัญที่สุด, koj muaj nqis tshaj plaws no na. Yuav los hais dua ntxiv yom, hais tias kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb no na yom. Kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb. 只有你一个人, 只有你一个人. Kuv tsuas muaj koj ib leeg xwb no na. Kuv nyiam koj los ntev lawm, ua ntej no yom. Kuv nyiam koj los ntev lawm, ข้อยมักเจ้ามาดนแล้ว, ข้อยมักเจ้ามาดนแล้ว. 我喜欢你很久了, 我喜欢你很久了. Yog li ntawd ces nws hais tias kuv nyiam koj los ntev lawm no na yom. Yog li ntawd yuav los hais dua qhov txuas ntxiv yom. ข้อยจะบ่เฮ็ดให้เจ้าผิดหวัง. Kuv hais lus Nplog li no tej zaum peb nyob rau Nplog teb, lus Meskas ces yuav tsis txawj ces yuav tsis hais, tiam sis peb nyob rau Nplog teb ces peb cov uas kawm ntawv txog hoob plaub hoob tsib ntawd lawm ces peb yeej paub yom. Ces muaj tej qhov kuv yuav tsis hais lus Hmoob lawm rau qhov hais tias kuv hais lus Hmoob ces hais lus Hmoob thiab hais lus Suav hais lus Nplog ua ke ces muaj ntsis yuam kev yom. Tuaj nyob rau Suav teb no kuj tsis yog hais tias yus txawj txawj thiab yom, yus paub hais dog dig xwb, tiam sis yog hais tias koj hais lus Hmoob thiab hais lus Nplog hais lus Suav ua ke no ces muaj ntsis yuam kev na yom. Rau qhov yus tsis tau yog cov neeg uas mus kawm ntawv yom, tuaj nyob rau Suav teb no tsis yog tias tuaj nyob rau kawm ntawv tuaj yuav txiv nyob rau Suav teb no xwb yom, ces tsis tau kawm ntawv ces yuav tsis paub, yuav tham tsis tau npaum li lawv cov uas mus kawm ntawv yom. Yog li ntawd ces txawm kuv hais muaj tej qho tsis zoo los kuj txhob xav li cas yom. Yog li ntawd ces kuv yuav qhia txuas ntxiv no yom, hais tias พระเจ้าบ่เฮ็ดให้เจ้าผิดหวัง no na. 我不会让你失望，我不会让你失望。 พระเจ้าบ่เฮ็ดให้เจ้าผิดหวัง no na. Qhov no ces yus hais tias ข้อยต้องการเจ้า, kuv ต้องการ koj no na yom. 我需要你，我需要你。 Ces kuv yuav rov qab qhia dua yom. Qhov no hais tias pw zoo koj no yom, นอนหลับฝันดี no na yom. Ces hais tias 晚安, 晚安, pw zoo koj. Lus Nplog ces no mos, yog li ntawd ces yuav los hais dua yom, hais tias sib ntsib dua no na yom, ลาก่อน, ลาก่อน. Lus Nplog ces tias ลาก่อน, lus Suav ces hais tias 再见, 再见, sib ntsib dua. Lus Hmoob ces hais tias sib ntsib dua, lus Nplog ces tias ลาก่อน, lus Suav ces hais tias 再见 no na. Tag li ntawd yuav los hais yam hais tias npej ib yam li hais tias koj ua tau zaub es qab es koj, lawv hais rau koj hais tias qab heev no na yom. เสร็จหลาย no na, lus Nplog, เสร็จหลาย, lus Suav 很好吃, 很好吃, qab heev no na. Koj puas tau tshaib plab? Koj puas tau tshaib plab? เจ้าหิวแล้วบ่, เจ้าหิวแล้วบ่. 你饿了吗? 你饿了吗 no los tau, 你饿了吗 no los ib yam nkaus thiab yom. 你饿了吗 no ces lus no ib nyuag muaj zog yom. 你饿了吗? Zoo siab, zoo siab yom. ดีใจ, 高兴, 高兴, zoo siab. Lus Nplog hais tias ดีใจ, lus Suav 高兴, zoo siab lus Hmoob yom. Hais tias tsis nyiam no yom, tsis nyiam, บ่มัก, บ่มัก, lus Nplog 不喜欢, 不喜欢, บ่มัก, tsis nyiam na yom, 不喜欢. ขอให้โชคดี, ขอให้โชคดี, 祝福你好运, 祝福你好运, ขอให้โชคดี, 祝福你好运. Tsuag tsuag na, no yom, vais vais me, no na. 快点儿, 快点儿. ข้อยเสียใจหลาย, ข้อยเสียใจหลาย. 我很伤心, 我很伤心. Kuv tu siab heev yom. 几点了, 几点了, tsawg moos lawm no na. Thiab yuav rov qab hais tias yom, kuv nyiam koj no na yom. Kuv nyiam koj. ข้อยมักเจ้า. 我喜欢你, 我喜欢你. Kuv nco koj no na yom. Kuv nco koj no na. ข้อยคิดฮอดเจ้า no na. 我想你, 我想你. Tsis tau os no na. txaub kis khauj liab vam, txhwb faj liab mas, txhwb faj liab mas, txhwb faj liab mas. Koj noj mov lawm los tsis tau os no na. Yuav los hais lo lus hais tias ua tsaug no yom, khov cai no yom, xej xej, ua tsaug no na. Yuav los hais lo lus hais tias khuaj xab npais dis, khuaj xab npais dis, kuv nyob zoo no yom, kuv heev hov, kuv heev hov. Yuav los hais lo lus hais tias txaub xab npais dis npov, nim hom mas, nim hom mas, txaub xab npais dis npov. Yog li ntawd yom, yuav los hais tias lub sij hawm thaum koj a lus tsis zoo koj niam ua dab tsi xwb no na yom. ໃນເວລາທີ່ເຈົ້າກຳລັງອາລົມບໍ່ດີ ເຈົ້າມັກເຮັດຫຍັງ? Yom. 当你心情不好的时候，你喜欢做什么？当你心情不好的时候，你喜欢做什么？ ในเวลาที่เจ้ากำลังอารมณ์บ่ดี เจ้ามักเฮ็ดหยัง yom. Lub sij hawm thaum koj a lus tsis zoo koj niam ua dab tsi xwb no yom. Yog li ntawd ces yuav los hais dua yom, li hais tias hu xov tooj hu li โทรวิดีโอ yom, โทรวิดีโอ, 视频通话, 视频通话, โทรด้วยเสียง yom, โทรด้วยเสียง, 语音通话, 语音通话, การโทรด้วยเสียง yom. Cia li hu tham tsis pom ntsej muag uas tham lus hnov suab lus li ntawd xwb yom. Yuav los hais tias ua neej ces rov qab los hais tias ຂ້ອຍຄິດວ່າແມ່ນ no yom, ຂ້ອຍຄິດວ່າແມ່ນ, 我以为是 no yom, kuv xav tias yog no yom. Koj tuaj lig lawm, 你来晚了, 你来晚了 li ntawd yom. ເຈົ້າມາຊ້າເກີນໄປແລ້ວ. Koj hais yuam kev lawm no yom, tsis yog hais tias koj tsis tau hais yuam kev no yom. Koj tsis tau hais yuam kev, ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເວົ້າຜິດ yom. 你没说错, 你没说错, koj tsis tau hais yuam kev. ຂ້ອຍຍັງຈື່ໄດ້ເຈົ້າ, 我虽然记得你, 我虽然记得你, ຂ້ອຍຍັງຈື່ໄດ້ເຈົ້າ. ເຈົ້າສຳນຶກຜິດແລ້ວບໍ? 你知道错了吗? 你知道错了吗? ເຈົ້າສຳນຶກຜິດແລ້ວບໍ? ບໍ່ມີທາງອື່ນທີ່ຈະໄປໄດ້, ບໍ່ມີທາງອື່ນທີ່ຈະໄປໄດ້. Tsis muaj kev tshiab uas yuav mus tau yom. 无路可走, 无路可走. ໝົດຄຳຊິເວົ້າແລ້ວ. Tag lus yuav hais lawm yom. 无话可说, 无话可说. ຂ້ອຍຂໍເວລາໜ້ອຍໜຶ່ງ, kuv thov sij hawm me me. 给我点时间, 给我点时间. ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ແທ້ໆ, kuv tsis paub tiag tiag. 我真的不明白,我真的不明白。 快不hu the the, kuv tsis paub tiag tiag. เป็นแบบนี้ได้แนวใด Zoo li no tau li cas yom? 怎么会这样？怎么会这样？ 快hab tau npoj mis nyam maub i. Kuv nyiam koj tsis muaj dab tsi hais ntxiv. 我爱你，没有下口，没有下口。我爱你，没有下口，没有下一口。我爱你，没有下一口。 快hab tau npoj mis maub i. 快tham tau 快快 mas lawm. Kuv tos koj mam mam tuaj. 我等你，慢慢来。我等你，慢慢来。 อยากกอดเจ้าแบบนี้ไว้ตลอดไป อยากกอดเจ้าแบบนี้ไว้ตลอดไป อยาก 我就想这样一直抱着你，就想这样，就想这样一直抱着你。 Tsuas xav kom zoo li no ib txhis puag koj no na yom. Npoj Toob Yeeb mis khuaj yug, Npoj Toob Yeeb mis khuaj yug. 别怕，有我在, txhob ntshai muaj kuv nyob. 别怕，别怕，有我在，别怕，有我在, txhob ntshai muaj kuv nyob. แต่งงานกับควายเถาะ แต่งงานกับควายเถาะ ua tshoob nrog kuv na na. 嫁给我吧，嫁给我吧。 คิดฮอดเจ้า เว้าความจริง คิดฮอดเจ้า เว้าความจริง yom. 想你了，真的。 Nco koj hais tiag tiag no na yom, nco koj hais tiag tiag no na. 想你了，真的。 โอเค ค่อยไปฮับเจ้า โอเค ค่อยไปฮับเจ้า no yom. 好，我去接你。 Hais tias, ua li os, kuv tuaj tos koj no yom. 好，我去接你。 Li ntawd, hais li puas tag kuv nyuam qhuav hais ntawd yom, ua li kuv tuaj tos koj no na. เงินนี้ให้ตามสบาย เงินนี้ใช้ตามสบาย เงินนี้ใช้ตามสบาย yom. 这些钱随便花，这些钱随便花。 Cov nyiaj no nyob ntawm, ib yam li hais tias, xaib tam cais no na yom, xaib tam cais thib uas yus nyiam na yom, yus nyiam siv li cas los tau no na yom. ได้เลย ซื้อให้เลย 行，给你买。 ได้เลย ซื้อให้เลย 行，给你买。 ข้อยยังแม่นฮักเจ้าแต๊คือเก่า ข้อยยังแม่นฮักเจ้าแต๊คือเก่า 我还是一直爱着你，我还是一直爱着你。 Kuv tseem ib txwm hlub koj no na. 为什么呀. Puas tas kuv twb qhia lawm thiab yom, lo lus uas tias 为什么呀 no yom, pes nyob nyeem yom, pes nyob nyeem. 为什么呀, txhais tau hais tias vim li cas na no na yom. ย้อนว่าเจ้าก็คิดที่ไหลมาแต่โดนแล้ว ย้อนว่าเจ้าก็คิดที่ไหลมาแต่โดนแล้ว 因为你本来就丑了 因为你本来就丑了 Vim hais tias koj yeej phem lawm na yom, phem los ntev lawm no na yom. ถ้าว่ามื้อใดมื้อหนึ่งข้อยคิดร้าย เจ้าจะฮักข้อยบ่ 如果有一天我变丑了，你还爱我吗？Yog muaj ib hnub kuv tsis zoo lawm, npej hais tias yus cia li nyob nyob yus cia li tsis zoo lawm na yom, yus cia li yog ib tug neeg zoo yam li muab piv xam li hais tias zoo nkauj zoo nraug, yog muaj ib hnub yus tsis zoo nkauj lawm los tsis zoo nraug lawm, nws puas tseem hlub yus no na. Yog hais tias hlub no ces hais tias ฮัก, lus Suav yom, ces hais tias 爱, hlub no na, 爱 no na. Yog li ntawd hmo no ces peb los kawm li no lawm xwb yom, lwm hmo peb mam li los mus kawm dua yom. Kuj tshuav ib qho me no thiab yom. Ua tas kuv twb muab qhia nej lawm yom, qhov no kuv twb muab qhia nej lawm thiab. Yog li ntawd ces hmo no peb los kawm li no lawm xwb yom, lwm hmo peb mam li rov qab los kawm dua na. Lwm hmo peb mam li rov qab los kawm dua txuas ntxiv lawm yam yom. Yog li ntawd cov lus puas tau kuv qhia nej ntawd yom, yog hais tias muaj tej qho kuv hais tau uas nej mloog tsis tseeb thiab tsis meej no los nej kuj nug kuv, kuv mam li rov qab qhia nej los kuj tau ib yam nkaus thiab yom. Yog hais tias tus nyiam kawm thiab xav paub tiag no ces kuj ho nug kuv, muaj tej qho kuv paub no ces kuv kuj mam qhia tau rau nej ib yam nkaus thiab yom. Vim li cas kuv ho hais tias yog muaj tej qho kuv paub ces kuv mam li qhia rau nej yom? Vim hais tias kuv tuaj nyob pem no ces tsis yog hais tias tuaj kawm ntawv yom. Qhov kuv li qhia nej no los kuj tsis yog hais tias kuv tuaj kawm ntawv es kuv paub paub lawm es kuv li qhia nej thiab yom. Kuj yog hais tias tuaj yuav txiv nyob rau pem no ces tuaj ntev ntev no lawm ces kuj paub lus me me lawm thiab yom, ces kuj muab qhia ploj rau peb tej tug uas nyob npaj npaj nauj uas xav paub thiab tsis tag li ntawd muaj tej tug los kuj xav paub coj mus tham lus ua si sib tso dag tso luag rau phooj ywg los sis li hais tias hluas nkauj hluas nraug nrog cov uas tuaj kawm ntawv nyob rau Suav teb no rov qab, nws kawm ntawv rov qab mus txog tsev pom peb li video li no tso rau hauv YouTube ces lam kawm kuj nug lawv tias peb ho hais puas yog thiab ho puas lawv cov tuaj kawm ho puas yog li lawv pom peb hais hauv YouTube no puas yog hais ib yam, lo lus no puas yog zoo ib yam hais ib yam no na yom. Yog li ntawd txawm tias kuv hais tau tsis zoo thiab qhov twg tsis tseeb tsis meej los nej kuj txhob xav li cas thiab yom. Yog hais tias leej twg pom los no pab saib thiab ho pab tiv tas thiab pab share pub rau kuv thiab na. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua lwm zaus, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj video tshiab na.